Ibibanza vyinshi bidandarizwamwo igitoro cyo mu bwoko bwa essence mu gisagara ca Bujumbura vyagaragara mu gatondo ko kuri uwu wa gatatu. Hake muriho cahavuye kiboneka ariko cari gike cyane ugereranije n'imirongo y'imiduga yari hatonze. Aho ni nko kuri station iri hafi y'iradio Bonesha FM, aha bari bahatonze inyuma ya saa sita bari benshi cyane. Bamwe bakaba batubwiye ko babona ko bataza gushikirwa hafi y'akaguriro Fidodido, naho nyene igitoro cyo mu bwoko bwa essence cagurishijwe mu gatondo nk'uko bamwe mu banyagisagara babitubwiye. Muri iyi misi ahabonetse igitoro, abanyagihugu bamwe bamwe baca babwirana bagahurirayo ari benshi cyane, hagaca harangwa n'imisunikano. Hamwe n'abapolisi baba baje gucungera umutekano bararengegwa. Kwibarabara ry'icenda mu Nyakabiga ya gatatu kuri station Mogas hari imiduga myinshi yaharaye. Gushika ku mutaga wo kuri uwa gatatu, bamwe mu bari bahatonze ntibari bazi igihe bahava baronkera igitoro. Mu buraruko bw'igihugu mu gisagara ca Ngozi, bamwe mu bahaba bavuga ko kuri uwa gatatu ataho batanze igitoro c'ubwoko bwa essence. Ico baheruka kuri uwa kabiri ngo cari gike cyane, catanzwe kuri station Engen bita kwa Ntisezerana mu gisagara ca Kirundo. Kuri uwa gatatu hatanzwe igitoro cyo mu bwoko bwa essence kuri station zibiri za Gwasa Salvatore, kuri zine ziharangwa imirongo yari miremire cyane nkuko bamwe mu bari bahatonze babitubwiye. Aho hose igitoro cyo mu bwoko bwa mazutu coco cari gihari. Mu gisagara ca Rumonge kuri uwa gatatu igitoro cabonetse kuri station imwe bita kwa Tito, kuri zitandatu ziharangwa ariko ngo cari gike ugereranije n'abari bakirindiriye. Inyanzarake, mu Mabanda no mu Kayogoro mu ntara ya Makamba ngo bamaze ukwezi bataronka igitoro, co kimwe ni Matana mu ntara ya Bururi. Ubushikiranganje bw'amasoko ntanganguvu bukaba bwari bwamenyesheje kuri uwa kabiri ko igitoro cyo mu bwoko bwa mazutu cabonetse, ariko ko ico mu bwoko bwa essence kizoboneka vuba, mugabo bukaba tasango bwigeze butanga.